BJP atum ticket kachithi. Arlo arlo pen groupism kedo. Arlo arlo pen kachetonte BJP angbong kachethak phunji angring ilitum kaduk kave setame chechar thekdunlong. Kardom, nelimen Elwin Keak, neli Singhason a-constituency along a-assistant secretary lo. Pini kaduk kave Karbi Anglong arat kedo-an, Dima Hasao arat kedo-an pen ithe alam kachethan dam kangtung lahelo. Non malom jasemet APHLC atum BJP along kejoin dun pu jasemet BJP atum peklanglo, ilitum kaduk kave seta theklonglo. La kaduk kave BJP atum keklem ke lake BJP kangtang apot kevangji election ahut kehaiji apot kali. Lake BJP atum abidi kejut alam. Non ilitum chethan dam senang. BJP atum arlo arlo pen latum ning isi ave kachetonte groupism ilitum thekdunlonglo alanglitum aphan. Pangbar dam senang, dak Lumbajong a-constituency alam ilitum chethan dam senang. Lumbajong a-constituency along elected members pulo tangte akehai Johnny Timung alanglisi MAC lo. Seta ilitum kaduk kave seta chinidun thekdunlong je Johnny Timung alangli MAC lo. Setame Tuliram Ronghang kam kachetoi komat aphan lo. Lake Johnny Timung aphan panungkuksi Mohon Tisso aphansi Tuliram Ronghang ke kam kachetoi. Langdam senang konane adolong ba konane kopine akam keklem jongsi ingpuji pulo tangte Johnny Timung akehai si dam nangji. Ba konane atovar selam le ketangte langdam seta Johnny Timung si langdamji seta la kaduk kave kelang an seta. Hala Mohon Tisso langdun nangne pu aphan le pudam kali, hala ta langdun tame, langdun nangji along pen ke. Seta Johnny Timung keklem nangji kelang nangji asai along an seta lake Mohon Tisso si langlap. Non ilitum thekdam longji, Karbi Anglong constituency 26 a-elected members kedo-an atum le ajakong kedo lapu ta kali, Tuliram Ronghang lapen Amarsing Tisso atum pen kechemesen lapu kali. Tuliram Ronghang lapen Amarsing Tisso along bang pho throk a-elected members atum, EM atum jangdun ling, MLA do dak, MP do, ajahak bang athom phli EM do. Latum ansi chemebom. Hala dak kedo-an a-MAC atum tame jakong ave, powerless. Halatum along tangka ta ave. Halatum ta arlo arlo ke aning kejangje thedunglo. Non Johnny Timung aphan seta langdam senang, dak Lumbajong along alam ta chethan senang. Ladak seta athak alangtum chepaklang ahedetlo. Seta kaduk kave arat ta langdun pemetha Johnny Timung aphan ke kekoi ponlok BJP atum ke. Angtan loksi kebipon, arlo biponpe. Lumbajong ason son a-constituency kethe seta pini Johnny Timung aphan ta kopine isi bak a-EM anta biponpedetlo. Lake alangliphan kachingrai lo. Alangliphan arlo pen ke kebahak ponlo, muthe pavur ponling, pajang ponling, a-members ke nangji pu alam anchotlo. Lasi lason thakthak si along tin a-constituency along ta langdun-et non BJP atum arlo arlo pen abang ke groupism alam abang thu ke latum thedung, kachetonte abang thu ke thedung, lapen ticket kachithi thu ke latum lamso kalilo. Non jo, BJP atum aparim atum aning kethi abang je kangtang-i thu ke, la APHLC nangchekrong dunpo, BJP dunthupo, hala BJP keklem chepidu vek atum an ban thu ke la pini penap kedam atum si chobidet titi ke. Hala BJP along amek kepavang pen karjap atum thip atum abang non anta than kavelang halatum ke. Pini ningkan isi along pen kove rong pho bak ronpo, musuri pak ronpo, pen kopine kumbol pak piponpo. Ha BJP along kachepaduk PS along kedo atum, PS along a-president a-secretary pu atum ta lapu-an cholang. Seta pini angbong Konane Congress atum, komane akaprek atum APHLC amen NC BJP along surrender damsi, halatum abangsi, hala abarim a-BJP atum avan chopidet. Latum komso kachetongte lang ma non BJP atum ta aning thipikpiklo, abarim a-BJP atum aning thipikpiklo. Netum la-an kachepaduk, itum la-an akeklemdun seta netum aphan pini arni an setame, kopine hemso isi ta nangtangte lang, kopine son bak ta netum aphan nanglangle lang pu lapusonsi aning kithi dopiklo. Lasi, lason non kedamtang ke long sirkep abang ke BJP atum rem tanglo lake kadokave ta theklonglo. Non kevangji setame BJP atum ke athak kacheklangsi lake mesen nangnang cho, latum ke hala tangka power, just tangka longdun lang amene la election aphrang. Kopine longdun lang mene pu apotsi ka-acting dun, BJP lang pu ka-acting dun seta aning arlo, aning aklong pen ke BJP atum isi abang ke lake khei aphan chinghonhedet pu sentiment ta dokoklo. Lapen isi abang ke la kevangmi atum aphan ponrong pu alam pen ta dolo. Lapen ajahak along abang ke latum ticket kachithi along pen ta dolo. Lasi kachethakji akrong abang ke BJP atum dopik khangjang. Lapusi BJP ke kevangjilang ke ingtangbomlang pu abang ke mathadun athai ave, lapen manghudun athai ave. Lake pini penapsi latum mass joining kedeng pu abang ke lake abongja, election abongja lake. Bang cheparjadun atum dopo non ke poisa kacho apot seta mo election apor ahut ilitum theklongji, result apor ahut theklongji. Cholo. Lapen CEM Tuliram Ronghang abidi langno APHLC aphan kepaphukji ba kepajutji kethakji abidi. ASDC aphan alangli chiriplo. ASDC atum ta ruling party aphansi kipu nangji. BJP non Congress non ruling aphansi kipu nangji, athe alanglitum ta opposition party. Seta halaso alar netum APHLC aphansi nangpulo. Un-an nangpudun amat kejutsi abang ke ASDC ta jutkok, amethang amat chepajutkok. La-anchot ta kalilang, Tuliram Ronghang abidi langno pen ajok APHLC atum arat atum aphan, rong arat atum aphan kepamanghuji, APHLC chethakphun pu laso kepamanghuji pu abidi seta alangli klemthusi NGO, NGO pu ta APHLC pusi amen ke-irlo. NGO nangsengdun thulo, labangso NGO ta akaprek against kali, APHLC a-against. APHLC atum det charirelang, election haihelang, keklem ajakong avelang atum aphansi nangjong. Alanglitum jongsi political a-against damji pulo tangte, kechokche a-against puji pulo tangte, BJP atum aphan puno. Election kehai atum kopi apotlo, halatum le autonomous kehang, autonomous state kipi nangji atumlo ke, ka-implement nangji atumlo ke, MLA ta halatum alongsi dolo, MP ta alangtum alongsi dolo, MAC an ta CEM ta alanglitum alongsi dolo. Halatum implement thekthedet apotsi implement o, Article 244A implement o pusi halatum aphansi punai. Ante kopi apotsi APHLC atum against damlo. Tuliram Ronghang labangso abidi nang-apply lo je APHLC chethakphunlo pu rat atum aphan kepamanghuji abidi nang-apply lo, kejutsi abang ke APHLC abangsi chethak thupo. Ha President Secretary aphan ta plung thuphi. Lasi Tuliram Ronghang abang Karbi Anglong arat akar-i autonomous state lapen Sixth Schedule ingtangdet na pu akaphere pen ajok APHLC abirudhe kepadamji aphan ASDC atum aphan ta alangli chikilo. ASDC atum aphan chikisi, ASDC atum abang ruling party aphansi kipu nangji apot, BJP na Congress non ruling party atum aphansi kipu nangji alar APHLC aphan purong. La APHLC aphan puronglo, seta ha kepadu abang ke amethang ASDC amatsi jutkok khangjanglo. Teng. Lapen angko ASDC atum abang ke APHLC aphan un-edetlo, lake un-edet theklonglo, athe alanglitum avote si kavedet. Democracy ateng alangtum avote si kavedet kopusi APHLC aphan alanglitum kejong unpo. Rat chini, lapen ASDC pu, ASDC abang ke lake Karbi Anglong arat reject detlo, lasi non kedamtang MP election ahut ta ASDC atum ke NOTA biar dokoklo, lake rat si ka-reject lo, lasi alangtum ke pharo alam ningje non, alam dok thomkep seta rat karkelo ASDC alam ke. Lasi ASDC atumsi APHLC aphan kapetekji aphan Tuliram Ronghang abang ke bidi rilo seta lake ASDC atum akam abang ke fail. Lapen puthot dothalang Tuliram Ronghang abang bidi apply thusi puthot la APHLC aphan kethakdunji, ba APHLC atum chethakphunlo, latum Ajakong avedetlo pu rat atum aphan kepamanghuji aphan pusi NGO alangli sengdunlo. Lake Tuliram Ronghang si kesenglo. Laso NGO amen ta lata APHLC a NGO pulo. Lasi rat atum along abangke APHLC atum chethakdaklo le, hai un-elo le pu aning kepaluji, laso aning kepabobji, laso message kepadamji aphansi Tuliram Ronghang abangke alangli klemlo. Lasi hala NGO pu APHLC James Hanse atum ta ruling party aphansi kipu nangji. Alanglitum ta autonomous state aphansi klemlo pute NGO ta. Te autonomous state kipiji authority ke APHLC along avelang, J I Kathar along ajakong avelang, athe alangli ke autonomous state kehangpo, ning cherot kut pen klempo pulo, Article 244A pachun vekpo, lapen Sixth Schedule ke pangtang vekpo pulo, rat atum election pehaihedelang, kehai ke anut kaprek ke mati BJP atum, BJP atum si Assam ta cherai thiplo, Karbi Anglong ta cherai thiplo, central government ta BJP lo, te alanglitum si kipiji ajakong dolo, alanglitum arideng si Article 244A ke alanglitum ari pak athak si dokoklo, pi apotsi Karbi Anglong akar-i labangso Article 244A pilo pa implement medet pusi hala NGO APHLC James Hanse atum ta hala BJP aphansi pu nangji, halatum against si ningje nangji, nangtum autonomous state pa-implement serak non amat pusi halatum aphansi pu nangji, nangtum non triple engine holang si klem ap-et hekthe pote mentu si klempo nangtum pusi halatum aphan ta pu nangji, halatum aphan kipuji kali, APHLC aphansi jongrong. APHLC J I Kathar aphansi putot rong. J I Kathar ke Article 244A ke pa-implement-ji aphan Parliament along ka kelutdunji ajakong pipelang nanglitum. Alangliphan pidet Parliament along palutdun long chok amatsi ningjedundedet percentage punji pulo. Ha kepadu abangke, ha pa kepadu abangke lake Tuliram Ronghang abidi pu chinidetlo, INGO, APHLC James Hanse atum abangsi jutlonglo. A president secretary aphan ta bang lungthut khai khangjang. Jeng lapusi cheplang lasi, chethan damlo pulo tangte, APHLC aphan, J I Kathar aphan kepajutji abidi ke Tuliram Ronghang klemji an klemlo, kejutsi abangke monit kenam abangke. Monit kenam abangke lake kadokave rat ta chini tame, monit ke ining ke inam un-e. Athak ke nangchekrongdundetji, apran kachepajokji aphan, ahem amoisa kachepajokji aphan ke seta, aning abangke chelar un-e. Aning kachelar un-e adim ke pilo ma pulo tangte, J I Kathar aphan kekroi, APHLC aphan kekroi arat ke khei longri a-sentiment kedo peme, khei jok nangji, longri cheraikom nangji pu a-sentiment abangke kethap peme peme. Athe APHLC atum pini lakh ni sose a-vote kelong ke poisa pen kebai kali, kopine rit hem pen, sakuri pen kebai, lason pen le lakh hini sose a-vote kelong kali. APHLC atum a-vote kelong ke lake khei virdet na, peder bom te itum khei virdet na, peder bom te itum alongle phelang an seta bang nangcherai pilapji. Non keche kebi aso dopik khangjanglo, cheraikom nangpo ho pusi rat atum ta ning kelut je, o ahoklo, Sixth Schedule pen pe pulo tangte, itum adet cheraikom un-elo, itum akhei cheraikom un-elo, itum asakuri alongle patta kedo-an setame ilitum cheraikom un-elo. Cheraikomji pulo tangte Sixth Schedule pen nangji. Sixth Schedule pen jongsi cheraikomji pulo tangte Sixth Schedule aron kachini ke J I Kathar ave, Sixth Schedule aning kedok ke J I Kathar ave. Lapen akaprek atum, a-party kaprek atum ke Sixth Schedule amatsi aning dokde. Sixth Schedule kopi ahormu lo ma puta chini ingtungte, chini seta halatum ke ignore lo. Sixth Schedule pu abang langselet piklo. Sixth Schedule abang thikal atum langselet piklo. Pi apot ma pulo tangte Sixth Schedule jongsi pangtanglo pulo tangte, Bongali Bihari abang thikal ladak ke nangdodun longlelo. Non tribal an ke nangdodun longlelo Karbi Anglong Dima Hasao ke. Anke non kedobom a Tuliram Ronghang punoi, a Horen Sing Bey punon, Amarsing Tisso punon, a Janan lake Dorsing Ronghang punon, Bidya Sing Engleng punon, kadokave atum non seta Bongali Bihari atum abangsi dokan kethe kethe kethe, sakuri kethe kethe ta halatumsi klemlap nangji pu. Lasi nonte a Glass Corner puji, a Food Mart puji, a Komol Jain puji, a kethe kethe, a Sri Mongol punon kedo-an ta bang aso aphan pek thailo. Bang aso aphan pek thaisi alon dopik pusi halatum ketin. Lasi bang aso avedetlote Karbi Anglong langno dagi alon avedetji pusi latum ketin. Alon do nangji bang aso dolote pusi halatum ke ketin. Lasi bang aso keche aso non tribal pen chepajok nangji, halatum ladak nangdodunde nangji, haladak nangtum nangdodun bom, vang bom, vang bom, vang bomlo pulo tangte, Karbi atum ke la-an sose si rengsopo, la-an sose si nangthi nangpo, nangthubompo, nangthakbompo, dukan ta nangthibompo, sakuri ta nangthibompo, election ta nangthurdunpo, a council ta bang cherai lappo, MP ta bang cherai lappo, MLA ta bang cherai lappo. Last ke kejutsi ke, lasi APHLC atum abang ke, lason abang ke nangne, lasi Sixth Schedule aron ateng pensi klemji pusi ningje thiplo lapen rat atum ta chinilo je, Sixth Schedule aning kedok ke J I Kathar anvet, lapu alam monit atum along aning arlo lutdok. Laso aning arlo lutdok, laso avote si lakh hini sose kelong APHLC atum ke. Lasi nangliphan nangther pusita, nangli rat atum aphan ther pusita, lake aning arlo pen ke nangkroikre, athe vote kejok ahut ke nangli ari chimun along ke langdun longle. Nangli vote kejok ahut ke nangli ke paper dam long kali. Lasi pini BJP along ke join dun pule BJP kedunlo pu abang kali. BJP along kedun mane BJP aphan kang kachongthui, poisa kangsok dun pu abangsi rat atum ta chini. Laso poisa konatlo kedamji mo kejutsi ke APHLC atum ke, APHLC along sitame mo latum laso poisa si tan-ong te hala election vote kejok arni seta BJP amonit atum aphan ta rong asor atum aphan ke tan-ong te aroi si hini ta kepithu lang mene hala non BJP atum kedun atum abangsi. Lapusi ilitum kadokave seta manghu athai si ave, BJP kedun pu abang kali lake, BJP aphan lake poisa kangsok dun. Lasi ilitum kadokave ta theklonglo, a constituency tin seta BJP atum ekjam rejamlo, lapen group T chima abang latum thetan inong, latum non chitur phun dapo, ticket kachithi alongsi chitur phunpo, lapen abe abang lang noi, CM Tuliram Ronghang along kebon dunling bang vano. Constituency ingkoi ra throk majority lo latum MAC ke, te Tuliram Ronghang along kebon dunling bang vano, rat sitame lang-on. Lapen non Lumbajong ason son ke MAC dovek ta Johnny Timung aphan ke bang ke, ha konatlo ne kapadak, ladak ke kam keklem abang ke ha Mohon Tisso atum. Son dak dak si Singhason along seta lapulo, ladak abang ke non ke Amarsing Tisso ta angsong chonplotlo, ladak abang ke latum akithek amonit ta ave, rat pen kachimi amonit ta ave, Singhason along ke BJP hai lang pen kematha thai jari. Lasi non nelitum ke APHLC abang ke J I Kathar ke lake Singhason along ke kehai tanglo, hikpoklo. Lasi 2027 abang ke kadokave sitame chini melo je Karbi Anglong Autonomous Council a CEM ke lake majok ta kalilo, lake J I Kathar. J I Kathar jongsi CEM kemanlo pulo tangte Bongali, Bihari, Muslim along kedamtang alongle anta ilitum inglong aso along nangchelepo, hala pu kedamtang asakuri anta ilitum Karbi Anglong nangchelepo, halahai alongle patta anta Karbi atum along nangchelepo, bang aphan trading license kipi atum aphan anta Karbi atum nang arideng nangchelepo. Lasi J I Kathar aphan kejutsi abang ke nanglitum rat aphan ta kachiningrilo, hala BJP ke ini ta kachethanglo, lake amethang chipripo, la-an angbong ta ilitum rat atum sitame kemathadun pame nangji akenangsot pusi J I Kathar aphan ilitum pihaisi alangliphan CEM pimanra, ilitum kadokave inglong akhei, Karbi akhei atum edet elongri cheraikom pen, ekhei cheraikom pen rengdok rengni ilitum dolongpo. La-an helo nanglitum kadokave aphan chethan chimun. Kardom.